א גוטען אווענט! ליל שישי פרשת דברים ג' אב, אור ליום ג' אב. איך בין אזוי happy צו זיין צוריק אז איך הייב אן צו טראכטן ס'איז א שאלה געווען צו איך האב געמעגט צוריק קומען יעצט אינמיטן די ניין טעג. ווייל ס'האט מיך געברענגט ממש א שמחה גדולה צו קענען זיין צוריק דא. און יעצט ממש פון די airport, איך בין נאך פארגעלערנט דעם צופרידיגן שיעור האט מען נאך פארגעלערנט אין, וויאזוי הייסט עס נאר, אין אינדיע, און צוריק איז מען שוין יעצט דא אין, וויאזוי הייסט עס נאר, די עולם האט געוואלט מיטהאלטן די שיעור דא, לאמיך ארויפלייגן, נישט יעדער האט געקענט קומען היינט ווייל ס'איז אזוי אינמיטן טאג גליקליך, בין איך גלייך צוריק געקומען דא צו קענען פארלערנען דעם שיעור אז ס'זאל זיין. דא האסטו עס. call אריין דעם עולם. שכוח. אז מ'זאל קענען זיין דא א כאטשיג פארלערנען דעם ליל שישי שיעור און אזוי connect ן דאס אינדישע לאנד ביז אמעריקע. אמעריקע מיט אינדיע זענען האבן דאך צוטון איין מיטן צווייטן. אזוי ווי דער קריסטאפער קאלומבוס ווען ער איז געקומען קיין אמעריקע נאך מארקא פאלא נאך ווען ער איז געקומען האבן זיי געוואלט פארן בעצם קיין אינדיע צו טרעפן א גרינגערע וועג קיין אינדיע און ווען זיי האבן אנגעטראפן דא האבן זיי האבן זיי געזען וואס דא גייט פאר האבן זיי געמיינט זיי זענען אין אינדיע זיי זעען רויטע מענטשן מיט אינטערעסאנטע מין פענעמער זיי האבן געמיינט זיי זענען אין אינדיע למעשה זענען זיי געווען אין אמעריקע אבער זיי האבן גערופן די מענטשן Indians. אז אויף אזוי ווייט אז די פייגלעך וואס זענען וואס מ'האט געטראפן דא, האט מען האט מען גערופן די די אינדישע פייגלעך, די אינדיקס, די אינדיק, די אינדיק, אין אידיש איז אינדיק א turkey, די turkeys האבן זיי גערופן א אינדיק, אין לשון קודש הייסט עס א עוף הודי, א עוף פון אינדיע, but ס'איז נישט פון אינדיע, נאר די מענטשן וואס האבן געמיינט דאס איז אינדיע, דארטן איז עס וועגן דעם האט עס געהייסן. און האב איך צוזאם שטעל איך צוזאם די תורה פון וואס מ'האט געלערנט היינט צופרי אין אינדיע, ביז די וואס מ'לערנט יעצט דא צוזאמען דא אין אמעריקע, און מען מאכט עס איין גרויסע זאך, אזוי ווי איך האב היינט געזען מיין cousin יואלי לעבאוויטש האט געוויזן אויף די וואלקענעס וואס וואס קומט רויעך פון קענעדע, זאגט ער עס איז ממש התאחדות רבנים דארצות הברית וקאנאדע, ס'איז א ריזיגע meeting, מען ברענגט צאם דארטן פון אלע אווירה פון ארץ ישראל, ארצות הברית וקאנאדע, אזוי האט מען געמאכט יעצט אינדיע און אמעריקע, און מען האלט יעצט ביי ג' אב. און ס'דא א בשורה טובה תדשן עצם, די אלע וואס זיי הערן צו אויף די hotline האבן אויך געוואלט מיטהאלטן מ'זאל קענען זעהן, זיי ווילן אבער נישט אנרירן קיין כלי, כה לחי וכה לחי, אבער יעצט איז דא א נייע בשורה אז אין 18 פארשעי אין אור חיים ישיבה אין בית מדרש אור חיים איז דא דארטן מיוחד איינע פון די tents א גרויסן ריזיגן screen ווי די אנשי שלומינו קענען מיטהאלטן דעם שיעור דארטן, עס שפילט דארטן אויפן וואנט דארטן קען מען מיטהאלטן, איז קודם פאר די אלע וואס הערן צו יעצט, ברוכים הבאים, א גוטן צו דעם שיעור, ברוכים הבאים, עטס קענטס מיטהאלטן יעצט פון דא, עטס קענטס מיטהאלטן מיט דיר, דארף איך שוין מאכן די פיאות, דארף שוין וואטשן, דאס דארף איך לייגן די רעכטע זייט דא, אלעס מסודר, מען זעט אלעס דארטן יא? שוין, okay, פאר די וואס זענען אין די hotline דארפסט זיך נישט זארגן, ס'גייט נאך ווייטער אנגיין אלעס ווי געגאנגען ווי פארדעם. על כל פנים, כ'האב אסאך צו פארציילן וועגן אינדיע. אבער יעצט איז נאר א ליל שישי שיעור, העל איך דא דא נישט גיין צו לאנג, איך וויל נאר אביסל דיר פארציילן אז היינט נאכט איז אויך די יארצייט פונעם צדיק און בעל מקובל וואס איז געהייסן ר' שמשון אסטראפאליע. ר' שמשון אסטראפאליע קען יעדער דער נאמען, פארוואס? ווייל ביי די סדר נאכט ליינט מען א בריוו וואס ר' שמשון אסטראפאליע האט געשריבן, און אין דעם ליגן אסאך סודות נשגבות וואס דארטן ווערט באשריבן, און ער האט געשריבן מורא'דיגע שיינע זאכן בגימטריאות און אלע זאכן, איינע פון די זאכן וואס איך זאג פאר שייעלע טאקע, וועגן די די שמות הקדושים, איז דא סמך ג', איז דא עין בית, און מ' ה', און בית נ', עס ווערט אנגערופן סג מ אב און בן. זעט מען א אינטערעסאנטע זאך, רבי שמשון אסטראפאלער פרעגט, וואס איז פשט אז ביי די אלע פיר שמות זעהן מיר עס אינטערעסאנטע זאך, דריי זענען אנדערש ווי די פערדע, ביי די ערשטע דריי איז די גרויסע number קודם און די קליינע number נאכדעם, סג איז סמך איז די גרויסע number 60 און ג' איז דריי נאכדעם, מ איז פיר, די מ' די 40 איז קודם און ה' איז נאכדעם, ביי אב איז אויך די 70 איז קודם און די בית נאכדעם, ביי ביי בן אנשטאט צו זיין נב אדער נב וואס איז נון בית, זאגן זיי ניין, בית נון, ענדע נון. וואס איז פשט אין דעם? האט רבי שמשון אסטראפאלי געזאגט אז אז דער אמת איז אז ס'איז דא איין number וואס הייסט number 9, ס'האט מען שוין גערעדט אפאר מאל פון דעם, אז די number 9 איז וויפיל מאל דו גייסט עס פארדאפלען, וויפיל איז 9 plus 9? 18. 1 plus 8 איז? 3 מאל 9 איז וויפיל? 27. 2 plus 7? 9. איבעראל וויפיל מאל 9 זאלסטו מאכן? מאך 8 מאל 9 איז, לאמיר זען ווער עס קען רעכענען 8. 72. 7 plus 2? 9. איז וויפיל מאל דאס גיין וועט עס צוריק קומען צו 9. פארוואס איז די number 9? די number 9 איז די ווארט אמת. אמת, the truth never, קענסט קענסט קיינמאל נישט פעלשן דעם אמת. און דער אייבערשטער איז כולו אמת, השם אלקינו, השם אלקיכם, אמת. אמת איז 1 plus 4 plus 4 איז דאס איז 9. so דו קוקסט אן די אלע פיר שמות, איז עס אזוי. סמך ג' איז 6 plus 3 איז וויפיל? 9. עין plus בית איז 9. מ' plus ה' איז 9. בית plus נ' איז 7. so ס'איז א מורא'דיגע question דא. וואס איז געשען דא מיט דעם בית נ'? זאגט רבי שמשון סטראפאלער, די question איז די answer אויך. פארוואס איז דא א ענדע נ' דא? פארוואס? ווייל די כ"ף בית אותיות גייט אזוי. ס'גייט פון א' ביז ת', יא, דארטן איז 22 אותיות. נאך ת' איז דא נאך 5 אותיות. ווייסט וועלכע 5 אותיות קומט נאך ת'? דו ווייסט וועלכע אותיות קומט נאכדעם? נו, ווער ווייסט? ס'איז דא די ענדעס. מנצפך הייסט עס. מנצפך איז די ענדע מ', די ענדע נ', די ענדע צדיק, די ענדע פ', ענדע ק'. so ערשטע קומט נאך י' קומט ק', ענדע ק' איז די number נאך ת'. ת' איז 400, איז די ענדע ק' איז 500. נאך ענדע ק' איז ענדע מ', ענדע מ' איז 600. און ענדע נ' איז 700. so 7 plus 2 פון בית בן איז וויפיל? 9. so דווקא דא איז דא ענדע נ', ווייל מען רעכנט די ענדע נ' אלס א זיבענער, און די בית א צווייער צוזאמען איז א 9. so רב שמשון סטראפאלער איז געווען א nephew פון די מהר"ל מפראג, און ער איז געווען די זיידע פון די הייליגע תולדות, און פון נאך אסאך צדיקים, און ער איז אומגעקומען אויף קידוש השם אין די גזירה, אין די, אין די, אין די, אין שנת, אין ת', ניין נישט אין ת', אין שין סמך דאכט זיך מיר. אין שין סמך 400 און, ווי האלט מען עס יעצט? פ' ו', 416 יאר צוריק. so היינט איז זיין יארצייט ג' אב, זאל מען האבן א, זאל אונז דער אייבערשטער העלפן בזכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. לאמיר אריינגיין דא אין די 26 פסוקים, און אונז וועלן נאך רעדן אסאך א געוואלד. שכוח פאר אלע feedback וואס איך האב באקומען דורך especially ווען יעצט אין אינדיע. אסאך פון די feedback איז געווען פון די גרויסע מסירות נפש וואס איך האב געהאט פון פארלערנען בשעת ווען איך בין געווען זייער מיד. איך בין אזוי מיד געווען, עטס האטס נישט קיין אהנונג אפילו. אז שפעטער האט מיך איינער געזאגט אז ער האט געזען ביי די משניות האב איך פארגעלערנט, האב איך געזאגט, דו, okay, זאג די, זאג די מכות מסכת גמרא, איך בין אזוי מיד געווען אז איך האב נישט געדענקט אויף וועלכע איך האב דאס געזאגט. so, איך בעט אין גיבער טאמער איך האב עס נישט געהעריג געזאגט און נישט געהעריג מסביר געווען אלע זאכן, אבער עס איז ממש געווען מורא'דיג שווער, און איך וויל געבן טאקע פאר אלע מיינע צוהערערס, מיינע מיטפארערס זענען מיטגעפארן, וואס אפילו זיי האבן נישט געהאט דעם כח אויסצוהערן אלעמאל, ווייל זיי זענען אזוי מיד און שפעט, אבער זיי האבן מיך געגעבן די time און די space, איך זאל קענען סיי פארקוקן סיי פארלערנען, און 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 כאטשיג עס איז געווען, איך בין געווען פארנומען סיי צו פירן אז די trip זאל גיין אלעס כשורה, האט מען מיך געגעבן די space און די time אויכעט פאר פאר איך זאל קענען לערנען און מיטהאלטן די שיעורים, תקלוש באווירם, תקלוש באווירם, יא, פאר דעם און פאר זיי אלע, און מערצעשעם קומענדיגע וואך גייען מיר גיין אויף שווייץ, און יעצט איז אזא בין הזמנים, איך בין אהיימגעקומען פשוט צו טוישן די וועש, און צו און צו זאגן העלא פאר די בחורים ווייל מ'האט מיך זייער פארבענקט, און טאמער דו ווילסט קומען אויף שווייץ, קומטס. מ'דארף ערלעדיגן, טאמער ס'איז דא sponsors, attention sponsors, ווער ס'וויל sponsors די בחורים זאלן אריבער קומען דארטן, אדרבה, אפשר דארטן קען איך מסדר זיין אפשר א צימער, אבער די tickets דארף מען sponsor ן. okay, שוין, לאמיר אריינגיין דא. איינער האט מיך גראדע געפרעגט צו מ'קען באקומען א discount פאר די חק אידן. נו, ער נאך דארפן פרעגן פון Planet Ride וואס זיי זאגן וועגן דעם, אויב ס'איז נאך דא צימערן available. אדרבה, פאר מיך וואלט געווען א גרויסע כבוד ווי מער מענטשן קענען קומען דארטן, מיר מאכן ברוב עם הדרת מלך, א שיינע שיעור דארטן מיט די בערג אין די background, ס'קען זיין זייער שיין. so לאמיר אריינגיין דא אין די 26 פסוקים, ווייל ס'איז ליל שישי, וויל איך נישט מאריך זיין צופיל, ס'איז נישט קיין full fledged שיעור, ס'איז 26 פסוקים, שם הוויה, און די גאנצע זאך איז געשריבן על פי קבלה, so ס'איז א גרויסע זאך אין דאס אז מ'קען אין ר' שמשון סטראפאלער'ס יארצייט לערנען דאס, און by the way, coming up גייט זיין די יארצייט פון די ארי הקדוש אין ה' אב, וואס מיין טאטע מאכט שוין א יארצייט סעודה פון אלס בחור נאך, יעדעס יאר ה' אב מאכט ער א גרויסע יארצייט סעודה, און מערצעשעם דאס יאר האף איך צו גיין דארטן, ווער די בחורים ווילן קומען קענען קומען, ס'איז זייער א שיינע טיש, מ'זינגט דארט שיינע ווארעמע ניגונים, און די ארי הקדוש איז דאך געווען איינער פון די מייסדים פון די חק, so וועט מען קענען לערנען, איך האב געבעטן אפשר קען מיין טאטע רעדן אביסל וועגן די חק און מיט אביסל משלב זיין דאס מיט דעם הייליגן טאג און די יארצייט פון ארי הקדוש. so לאמיר אריינגיין דא אין דברים קאפיטל א' פסוק כ ז. האבן מיר גערעדט יעצט אז משה רבינו זאגט מוסר פאר די אידישע קינדער און זאגט פאר זיי אז עטס ווייסט דאך וואס עטס האט געטון דא, עטס זענטס געווען און עטס האטס complained, עטס האט געשיקט מרגלים און די מרגלים זענען צוריק געקומען, און דא גייען מיר יעצט continue ווייטער וואס איז פארגעקומען. פסוק כ ז, ותרגנו, און עטס האט שלעכטס גערעדט, עטס האט גערעדט שלעכטע ווערטער, באהליכם אין ענקערע tents, אין ענקערע געצעלטן, ותאמרו, און עטס האט געזאגט אזוי, בשנאת השם אותנו, ווייל דער אייבערשטער האט אונז פיינט, הוציאנו מארץ מצרים האט אונז ארויסגעצויגן פון לאנד מצרים, לתת אותנו, אונז איבערצוגעבן ביד האמורי אין די האנט פון אמורי, להשמידנו, אונז צו פארטיליגן. אין אנדערע ווערטער איז אזוי, יעדע זאך וואס א מענטש געבט פאר א צווייטן, קען מען אנקוקן אין א positive וועג, און מען קען עס אנקוקן פאר א שלעכטע וועג. מען קען זאגן, wow, איך גיי דיך געבן א מורא'דיגע מתנה, איך גיי דיך שיקן צו די country, איך גיי דיך שיקן צו די קעמפ, און מען קען זאגן, wow, שכוח, ס'איז א מורא'דיגע זאך, איך האב אזוי שטארק געוואלט ארויסגיין, איך האב געוואלט אביסל פארברענגען מיט חברים און מיט אין country, און איך האב געוואלט זייער שטארק, אדער קענסטו די זעלבע bungalow זיך רעגן, אה, איך האב mosquitoes דארטן, אזוי שלעכט, די screen איז צובראכן, ס'איז flooded דארטן, איך האב נישט קיין דאס, אך, איך דריי מיך ארום מיט מיין כאלאטל דארטן. די זעלבע story קען מען מאכן אויף א positive וועג און אויף א negative וועג. אויף איין אופן קען מען זאגן, wow, שכוח, האסט מיך אזוי ליב, האסט מיך געטון אזויפיל גוטס, טוסט מיך אזויפיל גוטס, דו געבסט מיך דאס. אדער קענסטו זאגן, דו שיקסט מיך נאר אויף די country, דו געבסט מיך נאר דאס און דאס, ווייל דו האסט מיך פיינט און דו ווילסט מיך נאר איך זאל זיין depressed און miserable. so די אלע זאכן איז א perception וויאזוי מען קען עס אנקוקן. און זאגט דער אייבערשטער דא, זאגט משה רבינו מוסר פאר די אידן, עטס האטס גע miss ט די point, עטס אנשטאטס קוקן אויף א positive אופן און זאגן דער אייבערשטער שיקט מיך אהין, דער גרויסער אייבערשטער, דער זעלבער אייבערשטער וואס האט מיך ארויסגעצויגן פון מצרים, דער זעלבער אייבערשטער וואס האט מיך געמאכט אזויפיל ניסים ביז יעצט, ער וואס האט מיך ארומגעפירט איבער די גאנצע מדבר מיט אזא שיינקייט און מיט אזא מין ניסים, מיט אזוי ווי א געטריישאפט פון א טאטע צו א קינד, ער זאגט מיך ארויפצוגיין און איך האב questions אפילו? איך איך גלייב נישט, איך trust נישט, איך מוז מיך מאכן מיין אייגענע research, איך מוז נאכפרעגן, און איך רעד מיך איין אז דער טוט עס נאר ווייל ער האט מיך פיינט, נעבעך דאס געשענט אזוי, ווייל מען קוקט עס אן אויף א negative וועג, מיינט מען אלעס אלעס איז שלעכטס, יענער האט מיך פיינט, יענער האט מיך דאס, יענער וויל מיך אונטערברענגען, יענער להשמידנו, און דאס האט משה רבינו אזוי באוויינט דא, אז די אידן זענען געזיצן דארט און געזאגט אז דער אייבערשטער האט אונז פיינט וועגן דעם האט ער אונז ארויסגענומען פון מצרים, וועגן דעם האט ער אונז ווייל ער וויל אונז פארטיליגן דא, אנא, ווי, וואוהין, אנחנו עולים זאל מען אונז ארויפגיין אחינו, אונזערע ברידער, די מרגלים, המסו את לבבנו, זיי האבן צולאזט אונזער הארץ לאמר אזוי צו זאגן, וואס האבן זיי געזאגט, עם גדול, ווייל ס'איז א ריזיגע פאלק דארט איז, ורם, זיי זענען גאר הויכע, ממנו פון אונז, זיי זענען אסאך דערהויבענער ווי אונז, ערים גדולות, ריזיגע שטעט ובצורות, באפעסטיגט, בשמים, skyscrapers ביזן הימל, וגם בני ענקים ראינו, ס'איז נאך מער ריזן, האסט דאס געזען דארטן? געפערליכע ריזן, אונז גיימער בייקומען? אונז זעמער מאליטשקעס קעגן זיי. ואומר אליכם, און איך האב געזאגט פאר ענק גרויסע הארצים, ס'זאלט ענק נישט bother ן, ס'זאלט ענק נישט צובראכן ווערן, ולא תיראו מהם, האטס נישט מורא פון ענק, פון זיי, ווייסט פארוואס? ווייל השם אלוקיכם ההולך לפניכם, ס'איז דאך דער אייבערשטער וואס גייט front פון ענק, ס'איז נישט סתם אזוי, עטס האטס א גוטע מיליטער, עטס האטס די בעסטע air force, ניין, עטס האטס די אייבערשטער וואס גייט פאר ענק, הוא ילחם לכם, ער גייט מלחמה האלטן פאר ענק, ככל אשר עשה אתכם במצרים לעיניכם, ס'איז שוין דא experience, די אלע זאכן וואס ער האט געטון מיט ענק אין מצרים, עטס האט זיך געזען וואס ער האט געטון מיט די מצריים, ס'איז נישט געווען א מעשה וואס עטס האטס געהערט פון ענקער זיידע און פון ענקער באבע, ס'איז נישט געווען קיין מעשה וואס עטס האטס געליינט אין א book און עטס האטס געהערט נאכזאגן, ס'איז געווען לעיניכם אין front פון אין front פון ענקערע אויגן, און טאמער מיינסטו אז נאר אין מצרים האט ער געטון די אלע ניסים, ובמדבר, און אין די מדבר, עטס זענט געווען אין די מדבר, אשר ראית וואס דו האסט געזען, אשר נשאך ה' אלוקיך וואס דער אייבערשטער האט דיך געפירט, כאשר ישא איש את בנו ווי א טאטע וואס פירט זיין קינד מיט ליבשאפט, בכל הדרך, די גאנצע וועג, אשר הלכתם, וואס עטס זענט געגאנגען, און עטס האט געהאט plenty אוו צייטן וואס עטס זענט נישט געגאנגען די ריכטיגע וועג, און א גאנצן צייט, עד בואכם עד המקום הזה, ביז עטס זענט אנגעקומען צו ביז דעם פלאץ, איבעראל איז דער אייבערשטער געווען מיט ענק, דער אייבערשטער האט ענק געפירט דארטן, אין א מדבר בארץ לא זרועה, לכתך אחרי במדבר, בארץ לא זרועה, הולכתך. דרך אחרי במדבר בארץ לא זרועה. ובדבר הזה, און פונקט אין די זאך וואס ער האט דיך צוגעזאגט אז ער גייט ענק אריינברענגען דעם לאנד, אינכם מאמינים בהשם אלקיכם? גלייבט עטס נישט פלוצלינג? גלייבט עטס נישט אין הייליגן באשעפער וואס איז ענקער גאט וואס האט אלע זאכן געטון פאר ענק? וועלכע גאט? ההולך לפניכם וואס איז געגאנגען פאר ענק בדרך, אויפן וועג, לתור לכם, אויסצושפאנירן פאר ענק, ער איז געגאנגען אויסשפרייטן פאר ענק, מקום א פלאץ לחנותכם ווי עטס זאלטס רוען, באש מיט א פייער, מיט פייער, מיט lighting, מיט light, ער האט געהאט, ער האט צוגעשטעלט lighting פאר די גאנצע וועג, די dark אינמיטן בלילה ווען עס איז געווען נאכט, איז געווען ליכטיג, עטס האט געהאט פאראויס געקוקט, עטס האט געקענט זען, נישט גע walk ט אין די dark, עטס האט אלעס געקענט זען, לראותכם בדרך, עטס זאלט קענען זען דארט אין די וועג, אשר תלכו בו וואס עטס גייטס, ובענן יומם, דורכן טאג איז געווען א וואלקן, א יומם, ענן וואס האט גלייך געמאכט און געטון אלע זאכן, אלע ניסים וואס שטייט דארטן. און דאך האט עטס בארעדט דאס הייליג לאנד, וישמע ה' את כל דבריכם, זאלט איר וויסן, דער אייבערשטער האט צוגעהערט די אלע ענקערע ווערטער, ויקצוף, און ס'האט אים זייער דערצערנט געווארן, וישבע לאמר, און ער האט געמאכט א שבועה אזוי צו זאגן, אם יראה איש באנשים האלה הדור הרע הזה, די אלע מענטשן וואס האבן געקוקט negative, guess what, ווילסט נישט, איז נישט, זיי גייען טאקע נישט זען דאס לאנד. זיי האבן את הארץ אשר נשבעתי לתת לאבותיכם, איך האב דאך געשוואוירן דאס פאר זייערע עלטערן אז זיי גייען דאס איינליך גיין זען, און אז זיי ווילן נישט איז נישט, העלן זיי דארטן מוזן אויסשטארבן אין די מדבר, און נאר די נעקסטע דור וועלט קענען אריינקומען אין ארץ ישראל, און די אלע פון דעם דור פון דור פון מרגלים העלן עס נישט דורכלעבן, זולתי חוץ נאר ווער נישט כלב בן יפונה. כלב בן יפונה איז דאך געווען נישט ביי די עצת מרגלים, הוא יראנה, ער וועט יא זען דאס לאנד, ולו אתן את הארץ, און פאר אים וועל איך געבן דאס לאנד אשר דרך בה, וואס דאס אשר דרך בה, וואס ער האט געטרעטן אין איר, ער איז דאך געווען דארטן, ער האט שוין געמאכט, אריינגעלייגט פיסטריט דארטן, דארטן אין חברון, געדענקסט? די לאנד, את הארץ, די לאנד אשר דרך בה, וואס ער האט געטרעטן דארט, ולבניו פאר זיינע קינדער, יען אשר מילא אחר השם, דער, פארוואס, דאס איז א באצאלונג וועגן דעם וואס ער האט נאך אנגעפילט זיין הארץ נאכצוגיין נאכן אייבערשטנ'ס וועג, ער איז נישט געווארן פארפאלן און פארבלענדעט פון די פון די majority, די majority האט געזאגט מען דארף דא constructive, און ער האט געזאגט ניין דער אייבערשטער האט געהייסן, דער אייבערשטער האט געזאגט, מען פרעגט נישט קיין קשיות, ס'איז גוט, ס'איז beautiful, ס'איז שיין, דער אייבערשטער וויל נאר מיין גוטס, דער אייבערשטער האט מיך ליב, און ס'איז הערליך, חברון איז beautiful, ס'איז אונזערס. so, אינטערעסאנט, איך געב אשר דרך בה, זעסט א אינטערעסאנטע זאך אין linguistics, דרך איז א וועג, יא? פארוואס איז א וועג? because ווייל ס'איז דרך, ווייל ס'איז צוטרעטן, יא? א דרך איז צוטרעטן, און ס'מיינט צו זאגן מ'האט ארויפגעלייגט אויף, מ'האט ארויפגעלייגט טריט, טריט, טריט אויף דעם, און מ'האט עס צוטרויטן, און ווען ס'איז געווארן צוטרויטן איז עס געווארן א וועג. וועג איז מען געוואגט, וואג, ס'איז וואג, די וואג גייט ארויף און ס'צוטרעט און ס'מאכט א וועג. א וועג, א וואג, אזוי, א וועי, א weight, ס' weigh ט דערויף, ס'וועגט ארויף דארט מענטשנ'ס טריט, טריט, א, יא? האסט ליב זאכן? אזוי, דרך, דרך, way, way, וועג, וועג, וואג, וועג, way, weight, טרעט, טריט, און דרך, דורך. okay. זאגט דער פסוק ווייטער, גם בי התענב השם, עטס מיינטס אז איך בין געווארן פון דעם באפרייט, נאר אויף מיך האט דער אייבערשטער אויך געצערנט, ער האט אנגעפילט זיין, זיין, איז דער אייבערשטער אנגעפילט געווארן מיט צארן בגללכם, וועגן ענק, און דאס האט צוגעברענגט לאמר אז ער זאל זאגן, גם אתה לא תבוא שם, אז דו, אפילו דו, משה רבינו, וועסט אויך נישט אריינקומען דארטן, קיינער איז נישט באפרייט פון דעם, אז טאמער דער אייבערשטער וויל נישט, איז נישט. און דער אייבערשטער האט געזאגט אז איך גיי נישט אריינגיין דארטן, ווייל איך בין אויך געווארן ליידער פארפאלן אין איין פלאץ פון די נסיונות, דארט ווען עטס האט מיך אויפגערעגט ביי די מי מריבה. יהושע בן נון, דאס איז חוץ פון כלב בן יפונה, איז אויך יהושע בן נון העומד לפניך, יהושע דער זון פון נון, וואס שטייט פאר דיך און באדינט דיך, הוא יבוא שמה, ער וועט יא אריינקומען דארטן, אותו חזק, אים זאלסטו שטארקן, כי הוא ינחלנו את ישראל, ווייל ער וועט מאכן אז אלע אידן זאלן עס באקומען אלס א נחלה, די אידישע קינדער. כי הוא ינחלנו, ער וועט מאכן אז די נחלת ישראל, אידן זאלן זיין אויף נחלה. וטפכם, און ענקערע קליינע קינדער אשר אמרתם, וואס עטס געזאגט לבזיה, אז זיי וועלן זיין צו רויב, ובניכם און ענקערע זין אשר לא ידעו היום טוב ורע, וואס זיי ווייסן נישט היינט, נישט קיין גוטס און נישט קיין שלעכטס, המה, זיי, יבואו שמה, וועלן אנקומען דארטן. ולהם אתננו, און פאר זיי וועל איך עס געבן והם יירשוהו, און פאר זיי, און זיי וועלן עס ירש'נען. ואתם, און עטץ, פנו לכם, קערטס ענק צוריק, וסעו המדברה, און ציט זיך דארט towards די מדבר דרך ים סוף, דורך די וועג פונעם ים סוף. ותענו, און עטץ האט געענטפערט ותאמרו, און עטץ האט געזאגט, אלי צו מיר. חטאנו, מ'האט צוזאמען געזינדיגט לה' צום אייבערשטן, אנחנו נעלה אונז וועלן מיר יא ארויפגיין, ונלחמנו אונז וועלן מלחמה האלטן ככל אשר צוונו ה' אלקינו, אזוי ווי דער אייבערשטער אונזער גאט האט אונז באפוילן, ותחגרו, און האט עס אנגעגארטלט איש יעדער מענטש, יעדער מאן פון די מעפילים, את כלי מלחמתו, זיינע קריגס געצייג, זיינע געווער, זיינע weapons, ותהינו, און עס איז געווען גרייט לעלות ארויפצוגיין ההרה אויפן בארג, די הר האמורי, ויאמר ה' אלי, און דער אייבערשטער האט געזאגט צו מיך, אמור להם, זאג פאר זיי, לא תעלו, עטס זאלטס נישט ארויפגיין, ולא תלחמו, עטס זאלטס נישט מלחמה האלטן, כי אינני בקרבכם, ווייל איך בין נישט צווישן ענק, איך בין נישט מיט ענק אויף דעם, איך האלט נישט אז זאלסט טון, ולא תנגבו, עטס זאלטס נישט ווערן צוקלאפט לפני אויביכם פאר ענקערע פיינט. אז דער אייבערשטער זאגט מען זאל עס טון, איז עס א מצוה מען זאל עס טון, אבער ווען ער זאגט נישט מען זאל עס טון, דעמאלטס טו עס נישט, גייטס נישט ארויף, ואדבר אליכם, און איך האב גערעדט צו ענק די אלע זאכן וואס דער אייבערשטער האט געזאגט, ולא שמעתם, עטס האט עס נישט צוגעהערט, ותמרו את פי ה', און עטס האט ווידערגעשפעניגט אויף די באפעל פונעם אייבערשטן, ותזידו, און עטס האט געטון מיט מזיד ברשעות, ותעלו ההרה, און עטס זענט יא ארויפגעגאנגען אויפן בארג פון הר האמורי, ויצא האמורי, און דער אמורי איז ארויסגעגאנגען היושב בהר וואס זיצט דארט אין יענעם בארג, לקראתכם אנטקעגן ענק, וירדפו אתכם, און זיי האבן ענק נאכגעיאגט כאשר תעשינה הדבורים, אזוי ווי די בינען טוען, ויכסו אתכם, און זיי האבן ענק צעשטויסן בשעיר אין שעיר עד חרמה, ביזן פלאץ חרמה, ותשובו, און עס האט זיך צוריקגעקערט ותבכו און עס האט געוויינט לפני ה' פארן אייבערשטן, ולא שמע ה' בקולכם, און כביכול דער אייבערשטער האט נישט צוגעהערט ענקער שטימע, ולא האזין אליכם, און ער האט נישט צוגעהערט צו ענק, ותשבו בקדש, און עס האט זיך אויפגעהאלטן אין קדש ברנע, ימים רבים, אסאך טעג און יארן, 19 יאר, כימים אשר ישבתם, אזוי וויפיל טעג וואס עס האט זיך אויפגעהאלטן ביי די אנדערע מסעות. דער אייבערשטער האט געטון א גרויסע חסד אז זאל נישט דארפן ארומפליען און ארומלויפן, ער האט זיי געגעבן איין גרויסע stop פון 19 יאר וואס איז געווען א האלב פון זייערע 40 יאר זענען געווען דארטן, דאס הייסט ס'איז געווען נאך צוויי יאר זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, איז געווען 19 יאר אין קדש ברנע און די איבעריגע מסעות נאך 19 יאר, קומט אויס אלעס צוזאמען 40 יאר. ארבעים שנה אקוט בדור ואומר עם תוהא לבבם והם לידי דרכי אשר נשבעתי באפי הם יבואון אל מנוחתי. ונפן, גייען מיר צום אנהייב קאפיטל ב' אין פרשת ספר דברים. ונפן, און מ'האט זיך געוואנדן אויף צוריק, ונסע המדברה, און זיי האבן געצויגן אריין צום מדבר דרך ים סוף, צוריק צום וועג פון ים סוף, געדענקט אונז זענען געקומען פון די ים סוף, וככה ים סוף, מ'האט געשפאלטן דעם ים סוף, מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, האט מען דאך געדארפט גיין towards ארץ ישראל, דא פארן מיר צוריק, מ'האט געמאכט א legal U-turn, און צוריק דרך ים סוף כאשר דיבר השם אלי, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט פאר מיך, ונסב את הר שעיר ימים רבים, און מ'האט ארומגערינגלט דעם הר שעיר, דעם בארג פון שעיר, פון די דרום זייט, אסאך טעג, ויאמר השם אלי לאמר, און דער אייבערשטער האט מיך אזוי געזאגט, רב לכם סובב את ההר הזה, ס'איז גענוג געווען וואס עטס זענטס ארומגעגאנגען דעם בארג, פנו לכם צפונה, הייבטס אן צו גיין north, הייבט צו גיין north ארויף, הייבט צו גיין, ואת העם צו לאמר, און פארן פאלק פארציילטס, זאלסטו באפוילן אזוי צו זאגן. אתם עוברים בגבול אחיכם. עטס גייטס דא אריין אין די גרעניץ, אין די שטח פון ענקערע ברידער בני עשיו, די זין פון עשיו, היושבים בשעיר, וואס זיי זיצן דארטן און זיי וואוינען אינעם שעיר, ויראו מכם, זיי וועלן זיך דערשרעקן פון ענק, ונשמרתם מאוד, עטס זאלט זיך אבער זייער היטן, אל תתגרו בם, עטס זאלט זיך נישט רייצן מיט זיי. ווערטס, עטס זאלט נישט ווערן אנגערייצט צו מלחמה האלטן מיט זיי, כי לא אתן לכם, איך וועל נישט געבן פאר ענק, מארצם פון זייער לאנד, דאס איז זייער לאנד, עד מדרך כף רגל, אפילו נישט איין טריט פון די פערשט פון א פיס, כי ירושה לעשו נתתי, ווייל דער הר שעיר האב איך געגעבן פאר די בני עשו, דאס איז זייער ירושה, דאס האב איך געגעבן, הר שעיר דעם בארג שעיר. איז ממילא מישט זיך נישט אריין דארטן, גייטס נישט אריין דארטן. און נאר וואס דען, אויב עס דארף צו האבן עסן און טרינקען, אוכל תשברי. עסן זאלט עטס דארטן קויפן. וויאזוי הייסט איינער וואס קויפט? א broker? תשברי, ברעכן, ברעכן. א broker, איינער וואס broker ט א deal. So, breaking, broker, איך טראכט נאר, איך הייב אן צו טראכטן אויף דאס. תשברי, תשברי, זאלסט ברעכן. יא, okay, זאלסט קויפן basically. ער זאלסט קויפן פון זיי עסן. מתם פון זיי, בכסף מיט געלט. מאכטס א deal. זאל זיי, זיי זענען דיינע ברידערס, עשיו זענען זיי cousins. יא? נענטערע cousins ווי די ישמעאלים. ישמעאלים איז איין generation פאר דעם. ישמעאלים איז נאך א זאך, די ישמעאלים זענען אונזערע cousins דורך א אנדערע מאמע, different, a brother from a different mother. Right? אברהם האט געהאט איין זון, איין ווייב הגר, און יענער געהאט א זון וואס הייסט ישמעאל, און נאכדעם האט ער געהאט א ווייב שרה, וואס פון דעם האט ער געהייסן יצחק. So, דורך דעם זענען מיר אונז איין cousin. אבער די בני עשיו זענען נאך נענטער, ווייל יעקב האט געהאט א ווייב רבקה, און רבקה האט געהאט twins. So, יעקב און עשיו זענען twins. So, די בני עשיו זענען נאך נענטערע cousins ווי די בני ישמעאל. So, מאכטס א deal מיט זיי. ער זאל קויפן פאר זיי עסן און טרינקען. און זייער economy וועט וואקסן פון דעם. און זיי נישט, זיי נישט וועלן מלחמה האלטן מיט ענק, רייצן נישט מיט זיי. אזוי וועלן נישט מלחמה האלטן. נאר וואס דען אוכל דאס עסן תשברי, זאלט עס קויפן מתם פאר זיי, בכסף מיט געלט. ואכלתם, אזוי וועט עס עסן. וגם מים, און די זעלבע זאך מיט וואסער, תכרי מתם, זאלט עס קויפן מיט תכרי, כירה כירה, געדענקסט, בכרך הים קורין להם כירה כירה, זאגט רש"י. א לשון מקח, מאכט א מקח פון וואסער, קויפט זיך וואסער פון זיי, מתם, בכסף מיט געלט, ושתיתם און אזוי וועט עס טרינקען. ברוך השם לעולם, אמן ו... אמן.